guarda qua guarda vai lui la conosce la pallina è vero com'è bella com'è bella questa pallina com'è bella prendiamola tieni tieni guarda qua vai prendila prendila pallina chi comincia a stare i vite no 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 Sì, c'è quello che vuole. un po' colone ah lui si guarda un po' tutti e vai pensa a me pensa a me pensa a me ti obbligo il coccolone tu viene abbandonato si nessuno più di fa le coccoline ci guarda quasi a me torna ciao eccolo devi pensare a me ok